Y la pregunta es, ¿tú sabes cómo fijar el precio, el tratamiento y el control del bruxismo? La mayoría dice que no, porque venden una férula y yo no soy de vender férulas. Entonces venden una férula y listo, se acabó. No hay retorno, no hay consulta, no hay la génesis del bruxismo. Entonces, todo queda muy suelto, pero sé que así fue como nos enseñaron. Tú fuiste enseñado así y yo también, pero estoy aquí precisamente para que cambiemos juntos esa historia. Entonces, ¿qué es lo que normalmente hace un dentista por desconocer el diagnóstico diferencial? Dale una férula, haz lo que tienes que hacer con los dientes y dale una férula. Solo que, como te dije, hay tipos de bruxismo, hay intensidad, hay riesgo, hay enfermedades cardiovasculares involucradas, hay apnea. Y la férula lisa, la férula estabilizadora, no está indicada para pacientes que tienen apnea porque puede empujar la mandíbula más hacia atrás. Entonces, vamos a tener una secuencia de tratamiento dental junto con el tratamiento del bruxismo, que voy a explicar las 4 etapas del tratamiento del bruxismo en la semana de la odontología avanzada. Ven conmigo para la semana que viene. Ahora, en términos de diente, hice el diagnóstico diferencial de ella y voy a tratar su bruxismo. Voy a hacer la adecuación del medio, un mock-up, restauraciones cerámicas y luego una férula. Si ella tiene apnea o no, ¿qué tipo de férula? Quiero preguntarte, entonces, el bruxismo es un trastorno del movimiento relacionado con el sueño. El paciente duerme mal. Ahora, este trabajo que traje para ti está mostrando lo siguiente, que las férulas oclusales han sido ampliamente utilizadas en la práctica clínica. Sin embargo, ninguna evidencia apoya su papel en la interrupción del bruxismo del sueño. Es decir, la férula solo protege los dientes y el 20% de los pacientes de este trabajo aumentaron la actividad en la electromiografía EMG. Electromiografía, que es cuando mides el movimiento de los músculos cuando usan férulas de silicona. Claro, no se puede usar la férula de silicona, gente. ¿Por qué el paciente se siente más cómodo con la férula de silicona? Porque presiona menos. ¿Y qué pasa cuando el paciente siente la presión en los dientes de la férula de bruxismo? Él hace un reclutamiento del ligamento periodontal. Si la férula está muy apretada, realmente va a sentir incomodidad por causa de la teoría de qué, de propiocepción. Entonces, la férula ideal tiene que ser estudiada para el paciente. No hagas una férula tipo Amazon para todos los pacientes igual, porque si solo vendes férulas, te van a comparar con Amazon y cualquier férula va a aparecer cara frente a Amazon. Entonces, que cobra 15, 16, 30 reales en el Mercado Libre. Férula de bruxismo, gente, eso existe. Caja con par. Entonces, mira qué interesante. Es muy loco lo que estamos viviendo. Entonces, si quieres saber más sobre estos contenidos, comienza a seguirme y compártelo con más dentistas.